Мішка ще така ход.
Sağ ol. Allah kabul etsin. Amin. Amin. Allah kabul ediyor. Allah razı olsun. Bütün oruçların orucu kabul olma. Amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Acı biber yersen mi? Koyalım. Ben hep düğüde çekeyim. Ana. Başla. Bismillah. Bir sen yeter. Et istiyorsan. Bir ne istiyor götürüyorsun da burada. Bir düğü kaşık. İstesem götürürüm. Al. Şeklini de dağıttım ama işte. Hoş olsun. İşte. Bismillah. Salat. Bana salat değilsen. Bir bu. Hoş olsun. İyi. Bismillah. Dur ne? Ne sanmıyorum. Geçekte hamısı geçek. Allah değiştir. Yine ne iyi? Ben bugün çok yorulmuşum. Allah gibi ıslah kek. Sağ ol. Nene boş kabımda da senden şinyat çekmiyor. Buyurun nene. Sağ ol Sağ evimiz. ol. Sağ ol. Kaşıkta. Bakak kalının dedi bize ne? Beşen beş yerini yapmış ya. Elimle götürme olur ya. Bekle. Ne geçecek bir bu.
güzel dinliyorsun. Bayrama da az kaldı. İnşallah. Güzel Aynı günler. olsun. Allah korusun bayramda. Allah korusun. Güzel bayramlar geçirirsiniz. Amin. Şimdi bize bir şaşırım yaptır pişireceğim. Öyle Allah mi? inşallah. İnşallah. Çaylar tezən yiyin. Nene ver stəkan. Şey, Bunu bir de ver. Ramazanda çay çox içilir. Həm də çay gözəldir. Gözəl neydi? Şirniyyat da ki möhtəşəm. Bu es çayında. Qaradır ama qara çay. Bu bizim çay. Stekan çay sonra doldursana. Ne bileyim onu. Bak bu bildiğin çay. Bu da düzdür. Ne? Ne var? Sağ olun. Buyurun. Çok sağ ol. Hoş olsun.
Bok. Kayne burada. Gel de içeri. Gel. Ya oradan baktım. Açalım mı orası? Açalım. Bir doğru yiyin.
Allah kabul etsin. Amin cümlemize. Az kaldı. 8 günümüz kaldı Ramazan bayramı. Ne ola hele bir 18 gün kala. Keş ama ne yapalım. Şeftaliye. Suyumuzu da içelim. Bismillah. Böyle kasası. Böyle. Bir kasa. Sağ ol. Yenge şeflerdi sıkıp şeyler. Ettirer ne etsin be. Hoş olsun. Sağ ol. Limon sıkması. Evet sen Ben sen. yok. Bir sen. Sonra benim. Şöyle İstemem. Bir yanlışa bak. Böyle şeflersin. yaxşı yağdır. Bugün ne şaşırma pişirmişsin bana. Teşekkürün olsun. Öyle. Öyle şekilde değil. Nereden başka bunu böyle. Öyle. Başlasın. Nereye şekilde böyle. Teşekkürün olsun. Otur böyle. O kalsın böyle. Otur. Nene tadına bak. Ha. Çok lezzetli görsün. Muhteşem. Çok güzel. Allah bereket versin. Amin amin. Anandan başka sence ne var onun içinde? Ama ben de tatmışım. Pişmiş. Adam yedi yemek istiyor.